Nakorsiartut peqqissaarneqarnissaannut qulakkeerinninnissaq killilerneqarpoq. Tassami nakorsat peqqissaasullu piffissami sivikitsumi paarlatsitut atorfeqartartut taarseraatiinnavipput. Qulaarpaa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nakorsat aalajangersimasumik atorfillit atorfeqartinnissaannut nakorsiartut peqqissaarneqarnissaannut pingaaruteqarluinnarpoq. Nunatsinnili nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi atorfeqartinneqartarput, ilaatigut sapaatit akunnerini marlunni sivisussuseqartarlutik. Siullermilli pulaartukka tikilluaqqulaassavakka. Ezekias Terkelsen Sugisaminngaanniit, tassa tarnimikkut napparsimasut Sugisaasa peqatigiiffianninngaanniit, aamma Olga P. Berthelsen, qanormaa, Peqqissaasut Kattuffianni siulittaasoq, Ivalu Spange Frederiksenilu nakorsaq aammalu nunatsinni nakorsat peqatigiiffianninngaanneersoq. Tikilluarit. Qujan. Qujan. Siullermik Ezekias siulliutilaassavakkit. Nakorsat paarlattaasut paarlakaannerat nakorsiartartunut attaveqarfigisassinnut qanoq kinguneqarpa? Tassa imanna malunniartartorujussuuvoq piffissap ilaani. Soorlu nakorsiarluni nakorsat paarlakaattut nakorsiarnermi aallaqqaataani soorlu nappaa pillugu nassuiaataqattaartarnera taanna qasunartartorujussuuvoq nukillalaarnarlunilu. Soorlu sivisuumik sualummik nappaat atuutsillugu nassuiaaqattaartuarneq, nassuiaaqattaartuarneq. Aammalu nassuiaaqqinneq aallaqqaataaninngaanniit orniguttuulluni qasunartartorujussuuvoq. Soorlulu angusaqariartorani, piffissap ingerlanerani naak neriuutigineqartaraluarluni napparsimasut peqqissiartussasoq. Illit aamma napparsimasumut ilaqutaasuuvutit. Nammineerlutit illit qanoq misigisaqarsimavit nakorsat taarseraannera pillugu? Tassa soorlu nakorsaasersuineq eqqarsaatigigaanni ilaannikkut nakorsaatit allanngorartartorujussuupput. Naluara nakorsat ataasiakkaat imatut pisuutissanngilakka. Kisianni soorunami aamma eqqarsaatiginartarpoq. Taamatut nakorsat allanngorartillugit, nakorsaatit aamma allanngoraleraangata, toqqissisimaneq qaangiukkiartulertarami, imatut orniguttuulluni. Taamaattumik eqqarsarnartartorujussuuvoq taamatut nakorsat, nakorsaannaanngitsut allallu aamma sulisut paarlagaattuartillugit taama akulikitsigisumik, uaguulluni toqqissisimaneq atuinnarneq ajornartarpoq. Ezekias, kisiannimi tassa nakorsaq nakorsaavoq kinaagaluaruniluunniit, taanna naammagiinnassannginnatsigu? Naa, tassa nakorsat ataasiakkaat imatut toqqartunngilakka. Aamma nalunngilara nakorsat anguniagaqartik suliartillu pillugu pitsaasumik suliaqarniartut. Taanna toqqartunngilara, uparuartunngilara nakorsat ataasiakkaat. Kisiannili taamatut allanngorartoqartillugu ila inummiit inummut taavalu systemip iluani, una taaneqartarpoq skøn, tassa imaappoq ila naleqqiilluni aalajangiiniartarneq allanngorartartorujussuugami piffissap ilaani. Malunnartartorujussuuvoq taamatut nakorsaasersuisoqartillugu sualummik sakkortuunik. Allanngorarneq taanna piffissap sivitsornerani nalorninermik pilersitsisaramik, taavalu toqqissisimannginnermik pilersitsisarluni. Yes. Ivalu Spange Frederiksen, illit nakorsatut paasisinnaaviuk Sugisarminngaanniit toqqissisimanngittoqartoq? Ja, soorunami. Tassa aamma eqqaanerattu, aamma tarnikkut nappaatillit aamma taakku assersuutigissagaanni, amerlasuut pisariaqartitsisorujussuusarput aalajangersimasut saaffigisassallugu. Tassa ila aamma paquminalaartarami aamma ilaaneeriarluni. Taavalu qanoruna. Nuannerneq ajorama utikajaarlugit aamma immaqa oqaasertassai amigartillugit artornartillugu. Soorunami tassa aamma taanna eqqaaneqartarpoq nakorsianinngaanniit ila periarfissaqaraangani aalajangersimasumik iserusunnerusarput. Yes. Oqallinneq aallartilluartippallaartinnagu allamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassa, ja, Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen Peqataaq qulluup qulaarpaamut qaaqqusimagaluarparput, taannali aalajangerpoq qulaarpaa aallakaatinneqartinnagu immiutsilluni apersorneqarumalluni. Peqqinnissaqarfimmilu sullissineq pillugu ima oqarpoq. Tassa peqqissarneqarnissaanut qulakkeerinninneq taanna pitsaanerpaaffissaminiittariaqarpoq. Kisianni ilisimavara soorunami aamma ajuusaarutigisarlugu tusartarlugu ilaatigut nakorsassaaleqineq tunngavigalugu inuppassuit ilaat utikaajaartinneqartartut immaqalu aamma nakorsap paarlangaajaanneranni ajoraluartumik malinnaaffiginninni killeqarsinnaasartut. Frederiksen, tassa nakorsiartut peqqissarneqarnissaannut qulakkeerinninnissaq pitsaanerpaasariaqartoq Doris Jakobsenip aatsaaqqinnaaq oqaatigaa. Nakorsat isaanniit nakorsat piffissami sivikitsumi atorfeqartarnerat nakorsiartunut qanoq kinguneqartarpa? Tassa aamma eqqaareernikuuarput aatsaaginnaq. Una aamma pingaaruteqartarami imminnut tatigiissinnaaneq, isumaqatigiissinnaaneq. Taanna pinngoriartortarpoq arlaleriarlugu naapinnermi. Taanna tunngaviusumik soorunami akornuserneqarsinnaavoq taaseraanavinnerani taavalu aamma ila taanna utikulanerit aamma qatsittaramikkit. Taava saniatigut aamma soorlu nakorsatut isigissagaanni sumiluunniit aamma ila suliffiit allat, qanoruna. Suliffinni allani aamma imaat assigiinnarpaat sumiluunniit atorfeqaruit tulluarsartarputit. Piffissap ingerlanerani tulluarsaanavittarputit, ajunnginnerpaamik sullissiniarsaralutit. Maani nunatsinni soorlu akornanniippoq aamma una pilersitaanikuusoq arktisk medicinsk diplomuddannelse. Tassa imatut nalilerneqarnikuugami, uku immikkut ilisimasallit ataatsimoorlutik ingeriarlutik suna, tassami issiaqatigiillutik ila isumaqatiginikuupput nunatsinni atorfeqassagaanni immaqa kisimiilluni arlaanni atorfeqarluni nakorsatuaalluni suna, qanoq suna pisinnaasariaqarpigit ila. Uku nakorsiartut uterfigeqqilaariarutsigit, tatigeqatigiinneq aamma pilertarpoq, kisianni nakorsat paarlakaanneranni tamannaana qanoq pisartoq? Qanoq? Soorlu oqarputit nakorsat aalajangersimasut nakorsarisagaanni aalajangersimasumik nakorsarluni tatiginninnerulerneq piartulertartoq, alliartulertartoq. Nakorsalli paarlakaanneranni taarseraannerani tamanna qanoq pisartoq? Tassa immaqa, tassa ilaaneeriarluni tassa taannartaa akornuserneqarsinnaagami. Ila nakorsiat ilai immaqa utikalaarnertik qatsillugu ilai utinngitsoortarpaat taava saqqummertussaagalugu ilai saqqumminngitsoorlutik taava naliliineq allanngortinneqarluni. Ajornerpaamik pisoqassappat tassa tamanna inuuneranik naleqarsinnaava? Immaqa tassa taanna oqaatigiuminaatsorujussuuvoq. Soorunami una oqaatiginiagara ila tulluarsartaratta. Taava uku pikkoriffigut annertutikkiartortarparput tulluarsarlugit atorfimmut. Taava soorunami sinerissamiikkaanni arlaanni piareersimanngikkuit una kisivik akisussaaffigisinnaasallugu. Soorunami tassinaatsi pisinnaannginneratigut kingunerlussinnaasarpoq soorlu silarlunnerani napparsimasoq unitsissinnaannginnerani. Kisianni qujanartumik ila nakorsat immikkut pikkoriffeqartaramik eqqorluarneqarsinnaagami. Taanna oqaatigineqarsinnaanngilaq. Qujanaq. Olga P. Berthelsen, nunatsinni peqqissaasut kattuffianni siulittaasuuvutit. Nakorsat taarseraannerat pillugu nakorsiat qanoq ilissinnut oqaluttuartarpat? Ilaatigut immaqa toqqaannartumik oqaluttuarisinnaanngikkaluarlugit nakorsiat qanoq oqaluttuartartut. Kisianni ataatsimik isigissagaanni ilaatigut aamma oqaatigineqartut taanna ilisarnartorujussuuvoq, napparsimasut taamatut taarseraannerup kingunerisaani nakorsaannaanngillat aamma soorlu peqqissaasut eqqarsaatigalugit aammalu allat tassani peqqinnissaqarfiup iluani sullissisut innuttaasunik taarseraannerat peqqutigalugu taakkua ilisimatinneqartariaqarnermik immaqa qanoq tunniunneqartussat amerlasuutigut kipisinnaasarput taamaalillutillu aamma napparsimasut sullinneqarnerat appartarpoq. Napparsimasut illersorneqarnerat appartarpoq. Sullissinerup qaffasissusissaa anguneqarsinnaajunnaartarpoq. Taavalu una aamma Ivalup aamma oqaatigisaa ila taarseraannerujussuup pilersittarpaa napparsimasut taavalu sullissisut akornanni tatigeqatigiinnerup apparnera. Ila taanna isumaqarpugut uagut peqqissaasuninngaanniit taamaattariaqanngitsoq. Unami soorlu eqqaasat, nakorsiartut peqqissaarneqarnissaat pitsaassusaa appartarpoq soorlu qanoq? Soorlu assersuutigalugu immaqa sullinneqarnerup taassuma iluani piumasaqaatit assigiinngitsut taakkua suliassaqarfiit iluani imannak imatut suliarineqassapput. Inuup inuunerani akeqarsinnaava? Uanga taanna oqaatigisinnaanngilara. Aamma qanoruna. Ilisimasaqanngilanga taamatut imannak toqqaannaavillunga uanga taanna akissallugu. Kisianni ulorianartorsiortoqarsinnaavoq. Aamma sullinneqarnerup apparpallaarsimanerata kingunerisaanik. Taava immaqa taanna napparsimasoq peqqissiartortussaagaluarluni peqqissiartornissaraluaq taanna arriillisinnaavoq. Taavalu aamma taassuma kingunerisaanik immaqa nakorsanik paasineqanngitsoortarneq taanna taassuma kingunerisaanik nappaa immaqa una katsorsarneqarsinnaagaluartoq siusinnerusukkut taava katsorsarneqarsinnaajunnaarsimalertarpoq. Ila pissutsit taamaattut piupput taamatut nakorsat peqqissaasullu taarseraannerata kingunerisaanik. Yes. Ivalu Spange Frederiksen, tassa nakorsiartut sullinneranni sunaana ajornartorsiutaalertartoq soorlu suleqatit allat soorlu peqqissaasut aamma taarseraatileraammata? Tassa soorlu ilutsigut soorlu suleqatigisinnaaneq aamma taanna soorunami iluaallakkiartortarami siusimmik suleqatigiinnikuulluni. Taavalu aamma soorlu peqqissaasut qanoq ningiortaat, taavalu nakorsaq sivisuumik uninnganikuusoq marluullutik oqarnerattut qaffassartarpaat ila piginnaassutsip. Taakku marluullutik taarseraanavileraangat soorunami ila sivisuumik uninngasimagaanni tassani aalajangersimasumik taava takusinnaavarput uku iluaallatsikkiartortariaqarparput, tassa misissutakka tunngavigalugit. Qulakkeerneqarsinnaava nunatsinni napparsimanertagut aalajangersimasumik nakorsaqartinnissaannut? Qulakkeersinnaanersoq. Taanna kissaatigiнаssagaluaqaaq kisianni massakkuffaa takorloorsinnaanngilara piffissami qaninnerpaarpaami, tassami aporfissanik ulikkaaratta. Ezekias Therkelsen, tassa uani ilaatigut eqqaaneqarpoq sullissineq aamma appartartoq aammalu peqqissarneqarsinnaanera kingaallatsinneqarsinnaasoq, tamanna ilisarisinnaaviuk? Suu, tassa taamatut eqqarsaqqaajanartorujussuugami, soorlu nappaat uteqqiattualeraangat. Aammalu una pinartarami soorlu ukiut 16 uagut napparsimasuuteqarpugut ila. Taava aallaqqaataaniit taamanikkut nassuiaassineq. Tullia nassuiaasseqqinneq. Nassuiaatigut aamma allanngorartuartarami nakorsaq taarseraanera malillugu. Ilaannikkut oqaatigisagut siornatigut allanngorlugit oqaatigalugu, taava tulliani allanngorlugit oqaatigalugu. Taamaaleriaraangat taava aamma taava nakorsaatit allanngorteqqittariaqalertarput inummut kingunilimmik. Taavalu uku nakorsaatit ilaat sakkortuusinnaagamik. Aammalu qaratsumut annertuumik sunniuteqarlutik imimullu. Eqqarsarnartartorujussuuvoq taamatut nakorsat aammalu sulisut allat taarseraanera taama annertutigisoq. Taamatut innarluutillit nappaatillutillu. Malugissammagu sakkortuumik uatsinnut, ilumoorpoq taanna eqqarsaatiginartartorujussuuvoq. Aammalu eqqartugassaqqissorujussuulluni. Yes, qujanaq, Ezekias, qujavugut. Immikkoortoq siulleq tassa naammassivarput. Taava. Maanna nakorsat peqqissaasullu aalajangersimasumik atorfeqartut amerlisinniarlugit innuttaasut qanoq iliorsinnaanerat pillugu oqallinneq aallartilivipparput. Siullermilli ilanngutassiamik takusaqaqqaassaagut. Tassa nakorsaq nunatsinni aalajangersimasumik atorfeqarsimasoq maannali paarlatsitut atorfeqartoq oqaloqatigaarput. Vi skal da i hvert fald gradere, som det er noget, hun har haft. Nunatsinni atorfinissagaanni eqqarsaatissarpassuaqarpoq. Hvordan kan man forestille sig at komme Inuiaqatigiinnut qanoq akuleruteriassaanga, meerara sumi atuassava, kia paarissavaa, aappara sulerissava? Apeqqutillu taakkorpiaat nakorsat amerlanerulernissaat anguniarlugu Naalakkersuisut misissuleruttorpaat. Nakorsat amerlanerusut nunatsinni taamatut sulisut ilissagutsigit, taava suliassat assigiinngitsut annertupput. Akissarsianiinnaanngilaq kisianni aamma atugarisaat, meeraasa atuarfeqarnerat, meeqqeriveqarnerat, ilinniaqqinnissaminnik periarfissaat. At folk har problemer med Anne Vester qaammatini pingasuni napparsimmavissuarmi peruluttut immikkoortortaqarfianni paarlattaavoq. Nuukkusunngilarli. For os er det familiemæssigt også det. Ilaquttagut pillugit aammalu Danmarkimi immikkut ilisimasaqarfigalugu atorfiga pillugu uterpugut. Immikkut ilisimasaqarfiga qimaqqaruussinnarlugu utersinnaannginnama naatsorsuutigalugulu suli pikkorinnerpaat ilaaniissallunga. Aammali nakorsat paarlatsit aalajangersimasumik atorfinitsinneqarsinnaanerat nakorsaanerup paarlattaata erseqqissarpaa. Den her snak om vikarer i Grønland, jeg ser det som et Kalaallit Nunaanni paarlattaasunik atorfinitsitsivissinnaanissaq periarfissaasoraara. Suliartortut maaniinnermini paasitissavaat maani aamma najugaqarsinnaallutik. Paarlatsit atorfinitsivinneqarsinnaanerat suliniutaasinnaagaluarpoq. Ja, Rudolf Heilmann Peqqissutsimut Pitsaaliuinermullu Aqutsisoqarfimminngaanniit tikilluarit tamassa. Tassa siullermik KNR-imiit sinerissami ukua qitiusumik napparsimmaveqarfiit sianeqattaarfiginikuuagut. Tassani aqutsisuusut oqarput nakorsani 52-iusuni 31-iusut sivikitsumik paarlattaallutik atorfeqartuusut. Taakkunani napparsimmaveqarfinni atugassarititaasut qanoq ippat? Tassa soorunami nakorsat paarlattaasut sivikinnerusumik sivissunerusumilluunniit sulisarnerat soorunami naammaginanngilaq. Kisiannili ajoraluartumik peqqinnissaqarfimmi pissutsinut atugarissatsinnut ilaalluni. Taamaattumik ukiorpassuit taakku ukiuni arlalinngortuni taanna atuuttuuvoq. Taavalu aamma tassunga ajornartorsiummut ajoraluartumik immaqa arlaatigut imaaliallaannaq iluarsiissutissaqarnani. Ilaatigut ilanngutassiami Anne Vester oqarpoq nakorsat paarlatsit atorfinitsivinneqarsinnaanissaat aamma periarfissatut isigineqartariaqartoq. Tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa nalinginnaasumik peqqinnissaqarfimmi sulisussarsiorneq ataavartumik suliniutigaarput. Aamma tassani taartaasartut, paarlattaasartut sulisussatut ataavartumik atorfinitsinneqarnissaat immikkut iliuuseqarfiginiartutut ingerlapparput suliassat ilagigammassuk aamma tassani. Kisianni aamma tassani oqaatigisinnaavara sulisussarsiornermi periutsit ilagiinnarpaat taanna. Taavalu tassani peqqinnissaqarfimmi sulisussarsiornermut atatillugu taanna kisiat suliniutiginagu ingerlallugu. Allat suuppat? Tassani allani soorlu eqqaasinnaavara una suliniutigiit ilagaat peqqissaasunik, paarlakaajaattunik, taartaasartunik aalajangersimasunik aaqqiisarneq. Tassanilu Qallunaat Nunaanni napparsimmavinni imaluunniit afdelinginik aalajangersimasunik isumaqateqarnikkut taakkua inissittarlugit. Tassa uteqqittartut. Tassa taakkua aalajangersimasumik soorlu atorfik ataaseq uterfigisarlugu taamatut ingerlattarpaat. Yes, qujanaq. Ivalu Spange Frederiksen uterfigilaassavakkit. Nassuialaarsinnaaviuk sooq suleqatissi ilaatigut piffissami sivikitsumi atorfeqarnissaq pileriginerusarneraat? Pissutsit assigiinngitsut atuupput tassani. Amerlanerit maanga tikittartut tassaapput immaqa misilittagaqarusullutik immaqa utoqqaliimilaarnikuullutik, soraarninngulerlutik misilittagaqalaarusuttut. Kisianni inuunerat qanoq oqartariuk Danmarkimiipput. Taavalu inuusunnerat aamma misilittagaqarusuttut, taava immaqa nuannarisaraluarpaat takorluukannersinnaallugu maanga nutsersinnaasallutik. Kisianni qanoruna, nakorsaq naammassigaangat imaanngimmat tassani killissasoq. Imaat pikkorissaqqittaramik saniatigut ilisimasaqalerniarsalluni. Tassani killeqartorujussuuvoq nunatsinni. Aamma tassunga aamma peqqutaavoq tassa immikkut ilisimasallit killeqartorujussuugamik. Taava ilinniaqqinnissaq taamatut ingerlateqqissinnaaneq ajorami. Taavalu aamma amerlanerit immaqa qanoruna nutsissagik makkua immaqa qanoq oqassuugut kisartissat eqqarsaatigissagaanni ila immaqa ilaqutariit nutsertillugu taamaatariaagamik. Kisianni tassa amerlanerit Maanga pigaanganik ila takusarpaat tassa sulerujussuartarput, vagteqallattaartarput, taava taamaalilluta immaqa aapparisaa paarseriaqartarpoq sulisinnaanngilaq, immaqaluunniit ilinniarfigisimasaannik suliffissaqanngilaq. Amerlasuut aamma meeqqerivimmi inissitsinissartik ajornakusoorutigisarpaat. Immaqa qaammatit marluk maaniittareerlutik immaqa inississinnaasapput. Yes, qujanaq. Olga P. Berthelsen, tassa qanoruna iliortoqassasoq peqqinnissaqarfimmi peqqissaasut amerlanerit sulisilernissaat anguniarlugu? Siullermik tassa una assortorsinnaanngilarput. Aningaasarsiatigut aaqqiivigineqartariaqarput. Taanna piumagut piumanngikkuttarluunniit nalunngilarput ilaasortatta nakorsaagut peqqissaasugut imaluunniit arlaatigut napparsimaveqarfiup iluani sulisuugutta taanna kissaatigineqarpoq. Taassuma saniatigut aamma napparsimaveqarfiup iluani suliffittut, sullivittut atugassarititaasut aningaasarsiat kisiisa eqqarsaatiginagit kisianni aamma ulluinnarni sulinermi atugassarititaasut taakkua pitsaanerusariaqarput assersuutigalugu taamatut ilaat paarlakaatiinnaavittumik sulisoqarnermi sulisut aalajangersimasumik inissisimasut qasusarput. Imaluunniit nukippassuarnik atuilertarput. Soorlu ilitsersuisariaqaannaavinneq piffissap sivisuup iluani. Peqqissaasutut, peqqissaasut massakkut eqqarsaatigigutsigit. Soorlu peqqissaasutut sulinermi, suliassavik peqqissaasutut. Soorlu suliarisimannginneranik misigisarneq taanna sulisumut peqqissaasutut sulinermi ima nukinnik atuiffiusarami. Ila soorlu uanga assersuutigummi soorlu peqqissaasutut taava soorunami kissaatigissavara una uani suliassaq inuiaqatigiit tunniussaa pitsaanerpaamik naammassissallugu. Amerlasuutigut taamatut naammassinnginninnermik misigisarneq qasuleriartornermik, soorlu stressileriartornermillu kinguneqartarpoq. Atugassarititaasut pitsaanerusariaqarput napparsimaveqarfiup iluani. Taavalu aamma Ivalup aamma oqaatigisaa aamma peqqissaasunut atuuppoq. Ila amerlanerusut aamma peqqissaasut allallu sulisut napparsimaveqarfiup iluani ataavartumik sulilersissinnaassagutsigit taava assigiinngitsut taakkua aaqqittariaqarput. Ja. Aa, Ivalu uterfigilaariarukkit Olgap aningaasarsiat taammagit aamma sikisaartorujussuuvutit. Sooruna aningaasarsiat qaffattariaqartut? Tassa una uani nakorsat peqatigiiffianni ilisimalluarparput inuiannut naleqqiullugu akissarsiavissaartuuvugut. Kingumut kisianni isigigaanni makkua akissarsiat qaffakkiartornerani una nunatsinni akit qaffakkiartornerani malinnaanikuunngivikkamik. Taava ila aamma takunikuuara soorlu Doris eqqaanikuuaa misigisaqarniarlutik tikittartut. Kisianni aamma qanoruna kinguariartornerput aamma taanna qiviartariaqalerpoq. Imaakkami aamma Norgemi misigisaqarsinnaavutit, Norgemi inuunerissaarsinnaavutit, aneersinnaavutit, piniarsinnaavutit. Kisiannili immaqa akissarsiat qasseriaammik annertunerungaatsiarlutit. Yes, qujanaq. Ja. Rudolf Heilmann, sooruna uani ila eqqaaneqarpoq immaqa pingaartumik Ivalumi angerlarsimaffiit aamma meeqqeriviit inissaqanngitsut taakkua pillugit, sooruna atorfinitsitsinermi atorfinitsitasi ersarissumik nassuiaatanngilisigit taakku atugassarisitat pillugit? Soorunami tassani sulisitsisutut oqaatigisinnaavara aamma eqqumaffigisorujussuuvugut taakkua sulisutta pitsaasumik atugaqartinneqarnissaat tassungalu aamma ilaatigut nalinginnaasumik inuiaqatigiinni inooqatigiinnermut attuumassuteqartut tassani ineqarniarneq, meeqqat atuarfii, En, to, tre, muaffanngilangi, en, to, tre. En, to, tre. Taakkua kisianni uagut peqqinnissaqarfimminngaanniit suliassarisut inissisimannginnatta iluamik attuumassuteqarfiginagallu toqqaannartumik sunniuteqarfigisinnaanngilagut. Kisianni tassani oqaatigisinnaavara taakku tungaatigut ajornartorsiut taasinnaasut saqqummiunniarsarisarpagut saqqummitinniarsaralugillu. Tassanilu soorlu Qallunaat Nunaanni paasitsiniagaagatta, sulisussalik pissarsiniarnermik saqqummiigaagatta. Taakku aamma maffigalugit saqqummiunniarsarisarlugit ajornartorsiutaasut. Qujanaq. Ivalu Spange Frederiksen aamma Olga P. Berthelsen, tassa akissarsiat qaffaavigineqarnissaat pillugit aamma tikkuaavusi. Ataguli Ingerlaqqippallaartinnata Peqqissutsimut Naalakkersuisup taanna aaqqiissutissaq pillugu qanoq oqarnersoq takulaariartigu. Isumaqarpunga akissarsiat kisimik tassani nalilersorsinnaanngikkikkit, akissarsiat ilaapput nalilersuisariaqarnermut, kisianni aamma atugassarititaq avataatigut ilaqutariinnermut, taavalu aamma suliffiup avataatigut periarfissat, aamma ilinniaqqinnissamut periarfissat, nunatsinniiginnarlutik ilinniaqqissinnaanerat allarpassuillu tamarmik nipilersoqataapput. Rudolf Heilmann, tassa peqqinnissaqarfimmi akissarsiat pillugit isumaqatiginninniartoqarnerani Peqqissutsimut Pitsaaliuinermullu Aqutsisoqarfiup aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfik siunnersortarpaa. Sooruna peqqinnissaqarfimmi sulisut akissarsiaasa qaffanneqarnissaannut neqerooruteqarsimanngittusi? Tassani soorlu oqarnittut aningaasarsiatigut isumaqatiginninniarneri immersuiffiaqatigisarpagut peqqinnissaqarfimminngaanniit, kisianni taakku isumaqatiginninniarneri Namminersorlutik Oqartussat taavalu Kalaallit Nunaanni uku takorsat peqatigiiffiit akornanni ingerlasuullugit. Kisianni tassani oqaatigisinnaavarput akissarsiat tungaatigut inissisimaneq uanga isumaqanngilaa, tassa ataasiakkaani pingaarsinnaavoq. Kisianni isumaqanngilaa kisimi aalajangeeqqasaa, soorlu Doris saqqummiukkaa ukua aamma oqaluusereerigut unnummut, allarpassuarnik aamma sunniuteqaqataasinnaavoq. Tassani aamma isumaqatigiissutit periarfissinnerit maannakkut ukioq manna kingullermik isumaqatiginninniarnermut nakorsaninngaanniit ukua immikkut paarlattaasartunut aalajangersimanerusumik uteqqiasunut peqalernissaa taanna inissinnikuuarput. Taamaattumik misiliilluta taakkua iluarsaaniarsaraat aamma taakkua eqqarsaatigaavit immaqa peqqissaasut tungaatigut taamatut iluarsiisoqarsinnaasut. Yes, qujanaq. Ivalu Spange Frederiksen, tassa nunatsinni aningaasarliortuartut aamma nalunngivipparput. Akissarsiasi qaffaavigineqassappata aningaasat suminngaanniissagaluaramik? Taannartaa akisinnaanngilara, kisianni oqaatigisinnaavara, soorunami oqarneratut allat aamma nipilersoqataapput. Kisianni arlaanni maskiinarsiniaruit assersuutigissagaanni ilaa ingerlalluarsinnaasoq, piginnaaffeqarnerusoq soorunami naleqarnerusarpoq. Aamma imaat, piginnaasutsit aamma taamaapput. Taava unammilliissagutta nunanut allanut maanga tikisitsiniarlutit, maanga tikinngikkinikkit, manna tikinngikkinikkit misiginnavianngilaat. Taava aamma soorunami maanga pinavianngillat. Ilaa, maanga pissagunik tassa misileeqqaartariaqarpoq aamma. Ja, qujanaq. Naggataatigut Olga B. Berthelsen, tassa najugaqarfinni minnerusuni sorliunerusunilu aamma peqqissaasut amigaatigineqarput. Piviusorsiorpa peqqissaasut najugaqarfinni minnerusuni sorliunerusunilu aalajangersimasumik atorfeqalersinneqarnissaat? Soorunami piviusorsiorpoq. Kisianni taanna naammassissagutsigu. Taava massakkorpiaq taanna angunissaa immaqa ungasittutut oqaatigineqarsinnaavoq. Pissutigalugu nalunngilarput aningaasarsiat tassani apeqqutaasorujussuupput. Aamma eqqaamassavarput soorlu peqqissaasut qallunaat nunaanni imaluunniit Norgemi assigisaaniluunniit maaninngaanniit aningaasarsiaqqortunerupput. Taassuma saniatigut kisianni aamma taamatut mikisuniikkaanni, taava aamma qanoruna, suleqatinik ilaa ilinniarsimaneq eqqarsaatigalugu imaattoq. Oqaloqateqartuarsinnaaneq, ilaa, isumasioqateqartuarsinnaaneq, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Suliffeqarfimmik arlaannik kisimiiginnavillutik iluamillu sulianik tunngassuteqartunik oqaloqateqarsinnaanngikkuit taava soorunami taanna suliaq imaluunniit tassani imaattoq. Appariartussooq. Suliaannaanngitsoq kisianni aamma illit piumassutsit aamma appariartussooq. Taamaappoq aamma kisimiippallaartuni ilinniarsimasannut tunngassuteqartumik oqaloqateqarsinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilinniaqqiffissanik neqeroorfigineqarsinnaaneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumik tamakkua pisariaqarput ima tassami piviusorsiuittumik taanna ingerlanneqassaguni. Yes, qujanaq. Pulaartutsinnut qujavugut, tassalu oqallinnermi immikkoortup aappaat naammassereerput. Tullinnguupporlu sammisamut tunngatillugu aaqqiissutissanik pillugit politikerit oqallitsinnissaat. Politikerilli siunnersuutaat tusartinnagit ilanngutassiamik takusaqaqqaalaassaagut. Tassa Uline M. Gabrielsen Narsameersoq nakorsat taarseraattarnerannik misigisaqangaatsiarsimavoq. Uline M. Gabrielsen allatuulli nakorsiartarpoq. Allaniilli nakorsiarnerusarami misilittagaqarnerulluinnarpoq. Inuuninimi tamangajaat nakorsiartuartarsimavoq. Ukiut 23 sullinneqanngilanga, taama oqaannarsinnaavunga. Naammagisimaanngilanga, massakkut kiisa 30-liivunga ajortivissulerlunga suliarineqassanangalu. Nunatsinni nakorsat affaat sinnerlugit piffissami sivikitsumi paarlatsitut atorfeqartarput. Nakorsallu paarlaannerini paasissutissat pingaaruteqarluinnartut annaaneqartarnerat Ulinep misigisaqarfigilluareerpaa. Anniarluinnaleraangama unnallartarpunga. Arlalissuariarlunimi siffissamini saanerminik nungulleriartortoqartoq nakorsamut nutaamut nassuiaasariaqartarsimavoq. Nakorsat piffissami sivikitsumi atorfillit paarlakaannerat inuunermik naleqarsinnaanissaa ilimaginngikkaluarlugu, taamaattoq nakorsat aalajangersimasumik atorfillit nakorsiartunut pingaaruteqarluinnartuusut nunatsinni nakorsaanerup erseqqissarpaa. Jamen, det betyder noget. Det betyder noget. Napparsimasut peqqissarneqarnissaannut pingaaruteqarput, aamma nakorsiartut nalorninnginnissaannut pingaaruteqarput. Suliat nalunanngikkaluarput, kisiannili suliat arriinnerusumik ingerlapput. Ja, siullermik politikerit tikilluaritsi. Poul Hansen, Demokraatini aallartiffigilaassavakkit. Nakorsat aalajangersimasumik atorfeqarnissaat pillugu, ja, imaluunniit pilerinarsaarniarlugu, aningaasarsiaq qaffaavigineqarnissaanut sulissuteqarumavit? Soorunami nakorsat amigaataanerani tamatta eqqarsaqatigiittariaqarpugut, tamatta eqqarsaqatigiissagutta nakorsallu amigaataasut peqqissaasullu amigaataasillugit aningaasat aporfigisimappat soorunami taakkua aningaasarsiat peqatigiiffii ilagalugit aammalu pisortaqarfimminngaanniit isumaqatiginninniartarnerit ilagalugit isumaqatigiissutigineqarniassapput. Uanga isumaga naapertorlugu aamma Demokraatini siunertarilluinnaqqissaarparput. Amigaateqartarnerput peqqinnissatsinnut kinguarsaataasoq. Taamaattumik isumaqarpunga taassuma ajornartorsiutip anigornissaanut piareersimasariaqartugut, aamma pilliuteqarnissatsinnut piareersimasariaqartugut. Suut pilliutigissavat? Uani eqqarsaatigineqarpoq aningaasarsiat taama aamma eqqaaneqarpoq meeqqeriviit ilinniaqqinnissamut tunngassuteqartut. Ila isumaqatiginninniarnerit tamakku anguneqarsinnaanngitsutut isigineqartut isumaqarpunga taakku aporfiusariaqanngitsut. Aporfiusariaqannginneranni taamatut oqaaseqarnerput pissuteqarpoq. Ila piumasat ilaatigut pineqarsinnaasarput, ilaatigut pineqanngitsoortarput. Kisianni uani taama annertutigisumik amigaateqartilluni peqqinnissarput taama annernartigisumik ingerlasoq. Taakkuninnga pilliuteqarnissatsinnut isumaqarpunga sanerlassuutissagutsigu annikinnerujussuussasoq. Yes. IA-minngaanniit ilissi qanoq iliussaagut nakorsat peqqissaasullu amerlisinniarlugit? Tassa ilisimavarput unammisagut kikkuunersut nalunngilagut. Assersuutigineqarpoq Norgemi, Danmarkimi ila aningaasarsiat taakku qaffasinnerusut. Taakkunanngaannerpiaanillu nakorsanik pissarserusulluta. Taamaakkami taanna ilisimaarilluinnaqqissaartariaqarparput. Ilumut taakku unammigatsigit taakkununngalu nallersuuttunik aningaasarsianik tunniussinngikkutta nalunngilarput taakkunanngaanniit pissarsinavianngilagut. Taassumalu saniatigut taakkartorneqartut ilinniaqqinnermut meeqqeriviit allallu taakku taakkartorneqartut ukiuni amerlasuunngortuni ilisimaareerlugit. Qaa aaqqinniartigit taava aamma taakkua. Qanoq aaqqissavagut? Tassami meeqqerivinnik taava periarfissiisariaqarpugut arlaatigut aaqqitoq siusinnerusukkut eqqartorneqarnikuusoq suliffeqarfiilluunniit allat meeqqeriviuteqartut suleqatigalugit taamaalilluni meeqqerivinnik inissanik tunniussisinnaaneq. Aamma paasisariaqarparput oqaatigineqartugut ilumoorami ilaqutariittut ila aggertussaapput aggertinniakkagut. Aamma taakkua ila tikilluaqqusaasut misigitinnissaat, sutigut tamatigut taakku pingaartorujussuupput eqqaamassallugit. Yes. Ineqi Kielsen, Siumuminngaanniit ilissi qanoq aaqqiiniarpisi? Aaqqiissutissanut tunngatillugu, Siumuminngaanniit imannak oqariartuuteqarusuppugut, tassa atugassarititaasut tassa taakkuupput sinaakkusiisissat nakorsanut aammalu peqqissaasunut allanut. Uani annertuumik eqqartorparput meeqqeriviit assigisaallu aamma atuarfinni inissisimaffiit nakorsap pingaartitarisarlugit oqaatigisarpaa. Arlalissuariarluta naapissimavarput nakorsat kattuffiini oqariartuutit Siumumiit aammalu tassani ersarissumik oqariartuutigineqarpoq sinaakkutat taavalu aamma unammillikkatsinnut nunap avannarlernut aamma nakorsassaaleqiffiugaluttuinnartunut unammineq taanna oqimaappoq. Aamma Siumumiit una ersarissumik oqaatigerusupparput alloriarnerup tullia tigerusukkatsigit tassa nakorsat tuluttut oqaasillit taakkua nunatsinnut tikilluaqqujartuaarnissaat sulissutigerusullugu tunaartarivarput. Aamma tassani nalunngilarput allanngugassaqartorujussuulluta pingaartumik sivisoorujussuarmi qallunaattut oqaatsit taakku qitiusimagamik kisianni aamma nunarsuarput nakorsarpassuaqarpoq sooq taakku atorluassanngilagut. Yes, qujanaq. Taanna ilinnut ingerlateqqilaarpara Ivalu. Tuluttut oqaluttunik nakorsanik suleqateqarneq misigereerpisiuk? Aappi. Kisianni aamma saniatigut soorunami qallunaatut oqalulaartartoq. Aamma soorunami taanna eqqarsaat kusanartorujussuuvoq. Sooq qallunaatut tassami. Sooq qallunaatut oqalinnaamagiinnassooq. Kisianni aamma eqqarsaatigissavarput suleqatissai uagiinnaanngilaq. Oqalutsit aamma taakku taava tuluttut piginnaaffeqartariaqarput. Qanoq spanskisut, Cubamiusut asikiaq. Aamma lægesekretær, Sverigeminngaanniit Norgeminngaanniit tikitseqaraangat. Aamma tassinnaatigulluunniit aamma killeqarsinnaasarpoq. Misileqarneralaarnikuuvoq. Soorunami periarfissaasinnaavoq kisianni qaqugu, qaqugu aamma taava inuiaat sinnerit aamma tamaavimmi aamma pikkorissarneqartariaqarpoq saniatigut qallunaatuinnaanngitsoq kisianni tuluttut qaqugu taama piareersimassappat. Yes. Peeri, ilissimi qanoq aaqqiisoqassava? Tassa siullermik una ajornartorsiut nutaajunngilaq, ukiorpassuarni una ajornartorsiut eqqartorparput, taamaattumik isumaqarpunga imannak partiit suminngaanniinnerput aallaaviginerup kisianni oqallisigisariaqarparput taavalu aaqqiissutissamik tikkuussilluta. Aammalu uani uanngaanniit anillakkutta oqallinneq ingerlaqqittariaqarpoq. Anguniarnissaa pingaaruteqartorujorujussuuvoq. Nakorsat taakkua atorfiit aalajangersimasut 50 missaaninnguatsiarput nunatsinni taavalu peqqissaat 150-iusut eqqaamanerlunngikkutta tamatuma missaaniippoq. Taakkua amigaatigaagut annertuupilorujussuarmik taava aatsaannguaq Narsaminngaanniit Uliina oqariartuutigivaa ilaa taakkua taarseraannerujorujussuat kingunerisaat toqqissisimajunnarlutik aamma isersimasut siulliit taanna aamma eqqartorpaat. Taamaattumik pingaaruteqartorujorujussuuvoq uani nalinginnaasumik qangatut eqqarsariartaasut karsinnguaq ilaa isiginagu avataa aamma takutigut qanoruna iliuuseqarutta taava qalluigutta assigiinngitsunik periarfissanik tikkuartuisinnaavugut. Ineqi taava tuluttut oqaasillit assigiinngitsut aamma aaggaat tikillatsiarpaa Norgemi tamakkua ilaa Norge unammigipput. Kisianni Norgemi aamma pissutsit qiviarutsigit ukiut qulit qaangiupput taanna uagut aporfigisaqattaanngarput qaangeramikku, Europa kitaaninngaanniit qanoq aaqqinniarsarinerpisi? Europa kitaaninngaanneersunik nakorsanik tikisiortulerput norskisut oqalussinnaanngitsut kisiannili akissarsiai ila naafferaartunngortillugu imaluunniit taamannak tummeraasanngortillugu ila norskisut oqalussinnaajartornera naapertorlugu taava akissarsiai ukiut tallimat iluanni tamakkiisumik qaffassinnaanngortillugit. Assersuut taava ila maani nakorsanngorniaraanni aamma qallunaatut nakorsatut neriorsuut, lægeløfti taanna tunngaviugami. Taavalu tassani ila franskit arlallit ilisarisimasakka maanga nakorsanngoriartorusullutik oqariartuuteqartarnikuupput. Franskit nakorsanngorlaaq 1500, 2000 euromik akissarsiaqartarpoq, taamaattumik maani nakorsatut akissarsiat qaffasissorujorujussuupput taakkununnga, kisianni qallunaatut oqalussinnaannginnertut toqqutigalugu maani nakorsanngorsinnaanngillat, uffalu nakorsanngorniarluni ilisimatusarneq Frankrigimi pitsaassusimik Danmarkiminngaanniit qaffasitigigaluartut. Kisianni taakku ila aporfissat. Qujanaq. Ja. Siverth K. Heilmann, ilissimi Atassumminngaanniit qanoq aaqqiisoqassava? Siullermik oqaatigissavara kalaallit nakorsat amerlisiartummata isumaqarpunga nuannaarutigisariaqaripput. Taava taamatut oqariarlunga 1990-ikkut naajartorneranili kaammattuuteqartarpunga partiiqatinnut aamma politikkeqatitsinnut allanut. Nakorsaqarniarnerup iluarsiuineqassappat sivisunerusumillu nakorsat nunatsinni atasinnaasut isumaqatigiinniarnermi torrallanneqarnerusariaqartut. Tassa ilaatigut akissaatit ilaatigut immaqa qaffalaarnerisigut pilerinersartariaqarparput. Aningaasat uani aningaasarparujussuit atortarparput vikaarinut, vikaarinut, vikaarinut. Sooq tamakkununnga annerusumik tamakku tungaasigut isumaqatigiinniarnermut pikkorinnerusinnaanngilagut. Taava immaqa nakorsat sivisunerusumik nunatsinni aalajangersimasut immaqa minnerpaaffisalerlugit assersuutigalugu ukiut pingasut tallimat isumaqatigiissuteqarsinnaaneq nuannertigissagaluarpat paarlakaaterusaartut taakkua qaangissagutsigit. Inunnut sullitanut taavalu nunatsinni peqqinnissaqarfiup tamarmik isigineqarnerani isumaqarpunga iluaqutaassagaluartoq. Taamatut politikki isumaqarpunga aaq oqallinnerlu sangutikkaanni ilorraap tungaanut aallartoqarsinnaasoq. Avataaninngaanniit tikisittakkat kaaviiaarinnassanngippat taanna isumaqarpunga partiit tamatta oqaloqatigiissutigisariaqarput. Tassa iluarsiissutissaq ilaat. Yes, qujanaq. Taava aamma ilanngutassiami siullermi Anne Vesterip nakorsaanermut paarlatsi oqaatigaa atorfinitsitsissagaanni aamma ilaqutaasut meeqqallu eqqarsaatigineqartariaqartut. Tassunga tunngatillugu IA-minngaanniit atuarfinni meeqqajooqarfinnillu inissat pillugit immikkut aningaasaliinissamut piareersimavisi? Tassami meeqqat atuarfiat pitsaasoq taanna atuarfitsialak ingerlalluarnissaa taanna sulissutigisuaannarparput. Aamma atuarfitsialaap ingerlalluarneratigut aamma avataaninngaanniit suliartorlutik meerartallit aamma tassuunakkut aamma tikilluaqqunissaa aamma taassuma iluaniippoq. Aamma isumaqarpunga ilaqutariit nuannarissagunikkut aamma akulerulluarnik, inuiaqatigiinni akulerulluarneq aamma ingerlanneqaruni aamma tassuunatigut aamma ingerlalluarsinnaasut. Taavalu aamma ila atorfinitsitaanermi aamma assigiinngitsutigut eqaatsumik aaqqiisinnaanerit tassuunakkut pingaartorujussuupput. Soorlu assersuutigisinnaavara siunissamut aamma eqqartorneqarsinnaapput soorlu atorfik ataasiinnaq kisiat pinnagu kisianni allanik aamma suliaqarsinnaaneq aamma tassuunakkut siusinnerusukkut eqqartortarnikuuarput assersuutigalugu juumoor sulisinnaaguni, juumoorujussuutinik kisiat pinnagu. Aamma immaqa peqqissaasutut aamma suliutigaluni taamaalilluni eqaatsumik kippareqqissaammat atorfeqarnani siammasissutut taasinnaasamik atorfeqarsinnaanera aamma tamakku isigineqartariaqarput. Yes. Peeri, taamaattoqassava? Tassa ila kisianni aamma eqqarsaatigaara ila nakorsat 50 missaat eqqartorpagut taakkunannga eqqaamasakka malillugit 20, 30 missaat amigaatigaavut taamaattumik amerlasoorujussuit meeqqat eqqartunngilagut aamma imaassinnaavoq ila aappariit marluk taakku nakorsaasut taamaattumik saniatigut atorfinni allanillu ujaarlernissaq 2030 isumaqarpunga inuiaqatigiit taakkua ajornanngitsuaraaqqatut naammassisinnaagut soorlu aamma meeqqeriveqarnermut atuarnermullu tunngasortaa aamma ajornanngitsuararsuarmik naammassisinnaagut. Taamaattumik taakkua ajornartorsiut qitiatut isigineqartariaqanngillat. Uanga tassani Siiva isumaqatigilluinnaqqinnaarpara aamma oqarneratigut ila taakkua taartaasartut qaffasissorujorujorujussuarmik aningaasartuutigisarpagut. Taavalu qaammaasat ilisimasat misilittakkallu aamma aniatiinnarlutigit taakku aamma pingaaruteqartorujussuupput. Taamaattumik taakkua, taakkuninngaanniit aningaasanik aallerutta assersuutigalugu kissarsiaq immaqa 20 procentimilluunniit qaffallugit, 20 procent, aap, qujanaq. Taava immaqa, imaassinnaavoq kajuminnarnerujussuussaq aamma. Ja. Uani misilittagaqarfigilluarparput kommunitoqagallaratta nakorsaappata ilinniartitsisuuppata, atorfillit nunatsinninngaanneersuuppata imaluunniit avataaninngaanneersuuppata meeqqeriveqarnermut aappaa suliffeqarnissaanut tamakkua kommunimi eqqumaffigineqaqqissaartariaqarput. Sukkasuumillu tamakkua naammassineqarsinnaapput aqqutissiuukkaanni. Soorlu uagut aqqutissiuuttarpagut imaallunilu ilaatigut meeqqeriviup ulikkaaqqaagaangata soorlu Royal Greenlandimi immaqaluunniit Namminersorlutik Oqartussat pigisaanni selskabiutitta aningaasaleeqataanerisigut kommunilu aqqutissiuussinerisigut aningaasaleeqataanitsigullu meeqqerivimmik pilersitsiniarpugut qasseriarluta pinerpoq. Ja. Taamaalisoqarsinnaava aamma massakkut? Taamaalillutalu. Ja, taamaasiortoqarsinnaavoq. Isumaqarpunga meeqqeriviit amigaataalerpata atuarfinni suna tamarmi iluatigisariaqaripput. Ila aappaasoq Meeraasalu ajornartorsiutissaqanngitsumik aqqutissiuutinngikkutsigu ataqatigiittoqarnavianngilaq. Yes, Ineqiarmiilli kingullermik nappaavutit. Suu, tassa nappaaninnut toqqammavigaara, nakorsat oqariartuutaanniit aamma ersarissumik una tikittariaqarsuarput. Nakorsat sineriammi kisimiitsillutik ineriartornissaminnut aporfigisorujussuusarpaat oqaloqatissaqannginnami. Aamma saniatigut ulloq unnuarlu ilaanni qaamassuit qaammatit ulikkaarlugit vagtiisariaqartarput, sillimajuartariaqartarput tassami inuttut inuuneq avaqqullugu. Qanoq aaqqinneqassava taanna? Tamanna tassa aaqqiivigineqartariaqarpoq pitsaasumik. Qanoq? Nakorsat atugassarititaat tassani tunngatillugu aaqqiiviginiarneqartariaqartut uanga tassani isigaakka aningaasarsiat eqqartuinnarnagu kisianni aamma nakorsat regionini taakkunani immaqa marlunngortinneqarsinnaapput. Soorlu nakorsassaaleqineq uani eqqartornerani 30 tungaanut nakorsat paarlakaattut qaammatit pingasukkaarlugit tikittartut taakkua eqqartorparput. Taakkunani 50-inik. Armiilli nappaavutit. Aap, uani eqqaaneqariaammat meeqqerivinni atuarfeqarnermut tunngasimaqarpunga kommuni makisussaaffiit tassani namminersortut Inatsisartullu isumaqatigiittariaqartut taanna sulissutigissallugu. Uani inuit angajoqqaat imaluunniit meeqqat 30 tungaanut eqqartorutsigit suut taama annikitsigisut utaqqinnissaannut periarfississavagut uffa atorfissaqartillugit. Taamaattumik pingaarutilerujussuupput aaqqissutit tamakkua aammalu meeqqerivinni paaqqinnittarfinni atuarfinniluunniit atugassarititaasut nammineq piumasarisat naapertorlugit inuup piumasai ila pinngitsaalisinnaanngilarput illit Paamiut atuariartussaatit, atuartussaatit, illit taava allamik atorfeqassaatit. Uani pingaarutilerujussuupput taakku tamarmik ataqatigiissumik, qanoruna, puiaasip iluaniittariaqarpoq taanna assersuutigalugu, taava aaqqissutissat tamarmik siaruaattariaqarput taanna puiaasip sinnerujorujussuarlugu. Yes, aaqqissutaasinnaasut pingaarutilerujussuupput tamarmik isumaqatigiissuteqarfigalugit nakorsat peqatigiiffiit. Yes, qujanaq. Ingerlaqqippallaartinnata nunatsinni nunaqarfinni napparsimaveeqqani aamma sulisussaaleqineq ajornartorsiutaavoq. Tamanna pillugu KANUNUPE-mi siulittaasoq ima oqarpoq. Ilaqarput suli ajoraluartumik immaqa piffimmi sivisulaami atuinngitsunik aammalu ilaatigut pingaartumik atorfinnik nikittoqartillugu aamma ilisimavarput pikkorissorneqarnissamik pisariaqartitatsinnut pilersartoq, taamaalillunilu arlaatigut killiffik immaqa nakkariarsinnaasartoq. Kingunerisinnaasai ajunnginneraninngaanniit ajornerusinnaapput, immaqa taamatut oqaatigalugu pissutigalugu imminut isigaluni aammalu suut nappaatigineqarnersut naalerneqarsinnaasarami tassuuna Pipalukkut. Ja, tassa tusarparput nunaqarfinni nakorsiarniarneq aamma killeqarsinnaasartoq atortunik ilisimasaqannginneq peqqutaasinnaasarluni. Innuttaasut assigiimmik ataavartumik peqqinnissaqarfimmi attaveqarsinnaanissaat, naligiimmillu aamma attaveqarsinnaanissaat anguniarlugu Siumummi qanoq aaqqeerusuppisi? Siumumi tassa pingaartipparput inuit periarfissaqarnissaat peqqissutsikkut illersugaanermi. Uani eqqaalaarusuppara aamma atorfinitsitseriaat assigiinngitsut Siumumiit eqqartorsimavagut tassa nakorsaannaanngillat kisianni aamma peqqissaasut sinerissami aporfilersorneqaannavipput nunaqavissut qinnuteqartaraluartut sumiiffimminni napparsimavinni aqutsisutut sulilernissaminnut kisiannili takusaraarput tikisitat paarlakaatsimik aqutsisooqattaartut, taanna isumaqarpunga apeqqut annertuujusoq. Kisianni tassani aporfilersuisuupput nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerusuni, taamatut periarfissallit najugaqaannarnissaminnut inissisimarusukkaluartut aporfilersortaratsigit. Isumaqarpunga taanna politikkikkut soorlu Pilup oqarneratut maanngaanniit anigutta puiuinnarnagu oqallisissiaq una en time-iinnaq oqallisigineqarsinnaanngilaq. Annertoorujussuuvoq taamaakkami aaqqiissutissat susassaqartut nakorsat, susassaqartut peqqissaasut, susassaqartut pillorissaasut assigiinngitsullu peqqinnissaqarfiup iluani susassaqartut peqatigalugit oqallinnigut ammasumik aallartittariaqarpoq ataatsimiititaliaannarniinngitsoq. Tassami uagut ataatsimiititaliani naapitsisarsimanitsinni uku paasissutissat pisarparput. Yes. Kisianni inuiaqatigiinni taanna eqqartortariaqalerparput, peqqissuserput aammalu inuit inuuneri tassani ilaatigut eqqartorneqarmata. Yes, qujanaq. Ivalu, soorlu Siumukkut qaaqqusilinnguatsiartut, tamanna qanoq isumaqarfigaajuk? Ila makku neriuuterparujussuaq eqquutuugaanni iluassagaluaqaaq. Takorloorsinnaavara ukiut uungaaraakka taava amerlanerujussuarnik atorfinitsitsisinnaasugut tamakku eqquutuuppata. Pissangagaqaaq ilumut tamakku eqqiitinneqarsinnaanersut. Kisianni tusaareernikuuarput aamma. Qujanaq. Poul Hansen, illimmi. Uanga pingaaruteqartittorujussuuara piffinni aalajangersimasuni peqqissaasutut atorfeqartinneqartartut ulapittarnerat qujaffigissallugu. Suli ataavarput aamma innuttami peqqinnissaannut suliaqartuullutik tunniusimasuusut. Kisianni taakkua piginnassagutsigit piginnaanngorsarnissaannut periarfissittariaqarpugut. Piginnaanngorsartanngikkutsigit ilisimasassaanik aammalu televideo atorlugu nakorsiarnissaanik arlaatigut ikiorsiissuseqarfiginngikkutsigu taassuma kinguariluttuinnarnerani kinguneqarsinnaavoq. Inuup peqqissusaa arlaatigut pinnguarineqarsinnaanngilaq. Inuup peqqissusaa illersorneqartussaavoq kikkunnit tamaninngaanniit. Uangaagunik illiugunik nakorsaagunikluunniit. Yes, qujanaq. Nappaavutit kattornaannguaq uterfigissuakkit. Tassa nakorsat tungaanninngaanniit oqariartuumut atatillugu tassa soorunami oqaatsit siuliani anninneqartareersimasut taamaasimappata uanga ajuusaarutigaara, kisianni taanna akisussaaffik uanga siulinniissimavoq. Kisianni una tassa tikittariaqaligarput oqallinneq ammasumik inuiaqatigiittut qanoq alloriaqqissuugut, soorlu uagut qaqipparput oqallisissiatut annertoorujorujorujussuaq tassa tuluttut oqaasillit maani sulilersinnaanissaat. Taannalu aamma takorlooruminarsarsinnaagutsigit immaqa ukiuni arlalinni eqqartuuvugut. Uani neriorsuutitut tiguneqassanngilaq, kisianni eqqartukkat malillugit inuiaqatigiittut partiit akimorlugit peqqissisoq taanna niueritigineqarsinnaanngilaq. Yes. Tamatta peqqissiisariaqarpugut nunatsinni. Qujanaq, Agathe, ilissimi. Tassani ilinniartitaaneq imminut ersarissumik saqqummertarpoq, soorlu nunaqarfinni una kingullermik oqaaseqartoq ila eqqarsaatigalugu. Taamaakkami nunaqarfinni ilinniaqqinneq taanna uagut nalitsinni matussimagaluartut aallarteqqinnikuuarput, nunaqarfinni peqqissaaveeqqarniittussat tamarmik pikkorissarnissaanik periarfissikkumallugit. Tassuunaqquukkami, taamaakkami aamma taanna Pipaluk ungasissumik nakorsiariaaseq, taanna aamma nalilersorneqarnikuuvoq. Nunaqarfimminngaanniillu Uummannap eqqaaninngaanniit iluarineqarluni naligiinermik oqaatigineqarpoq pinngitsoorsinnaanngilaat, aamma taannaagami nakorsamut attavissaat, taannaagami aamma nunaqarfinninngaanniit nakorsiarnermik atugassaq. Taannalu ineriartuinnartariaqarpoq. Aamma akornutaasut suunersut paasereerlugit. Oqaatigineqarpoq tassani naliliinermi soorlu ilaanni immaqa nakorsat ilimanarluinnaqqinnaarput paarlattaallutik. Sungiussisimanngikkuni taassuma Pipaluk atornissaanut. Taava eqaatsumi suliarineq ajorpaat. Kisianni taamaakkami piumasarineqartariaqarpoq taanna nunatsinni torrassuugami ila nakorsassaaleqinerup nalaani, avinngarusimasuninngaanniit taanna ungasissuminngaanniit nakorsiariaaseq torrassuuvoq atorluarneqarpoq, Norge avannaani aamma atorluarneqartorujussuuvoq. Taannaagami taamaakkami tassuunatigut aamma siuarsaanissaq unitsinneqassanngilaq ineriartortitassaarneq. Yes, qujanaq. Per. Tassa taanna ilumoorpoq, uanga 90-ikkunni nunaqarfiit tikittaleраkkit, eqqaamavara atortorissaarutit angisoorujorujussuaq. Taanna telemedicinimut imaattortoq, eqqunneqartoq ila ukiut 20 sinnerpaat maannakkumullu suli annertunerusumik tassa atorluarlunga aallartinnagu taamaattumik, kaammattu ila tamavitta oqariartuuteqarpugut torrarujorujussuarnik tamatta immersuigutta taava periarfissanik ujartuinissatsinnut ajunnginneruvoq. Isumaqarpunga uumap ima studias silataani taakkuullutaluunniit aamma Inatsisartut upernaamik ataatsimiinnerat nalaani eqqartoqqittariaqaripput taavalu taakkuninnga tikkuussassanik assigiinngitsunilluunniit, taakkuulluta partiit pinnagit kisianni taakkuulluta atsioqatigiillutaluunniit siunnersuusiorsinnaavoq immaqa nakorsat peqatigiiffiat peqatigalugu taava peqqissaasut peqatigiiffiat peqatigalugu arlaatigut aaqqiissutissanik massakkut iliuuseqartoqartariaqarpoq kingusinaalertinnagu tamavitta oqarpugut ila inuup inuunerani naleqassanngilaq taanna, taama ikitsigaluta aamma taamani kinguneqartoqalissappat ajorluinnaqqinnaarpoq. Yes, qujanaq. Sivert, ilissimi nunaqarfiit qanoq aaqqiivigineqassappat? Tassa telemedicin immaqa uagut siullersaalluta Norge avannaarpiarsuani taagugaluakkullu tappavungarnikuuvoq, taava pipalunngortinneqarnikuuvoq taanna. Kisianni suliniutit taakku ingerlasariaqarput aamma iluatsittariaqarput. Immaqa tassani nunaqarfimmiut taava illoqarfinni nunatsinniluunniit tamaat eqqarsaatigalugu aatsaannguaq oqariartuutikka tikisitsisarnerujussuup millionerpassuarnillu atuisarnitta allaanerusumik isumaqatigiinniarluni taavalu uninngatitsinerusinnaasumik siunertaqarluni isumaqatigiinniaraanni soorlu akissarsiat qaffannerusinnaanissaanut nakorsaannaanngitsumik peqqinnissaqarfimmi ataqatigiittoqartariaqarmat isumaqarpunga taanna aallaavigalugu oqallittoqalerpat aatsaat iluatsittoqarsinnaasoq. Uteqattaartumik taakku tusartuartakkagut ingerlajuassapput aaqqiiviunatillu kisiannili taanna siunnersuutia isumaqarpunga malinneqartariaqalersoq aatsaat iluatsissaaq. Yes, qujanaq. Ivalu naggataatigut. Tassa uani aamma suleqatigiinnissamut tamarmik nipeqarput. Tusakkatit unnummut qanoq nalilerusuppigit? Tassa eqquusinnaasuuppata soorunami pitsaviisoq makku pissutsit soorlu ilaqutariinni tikisitsiniarnermi aaqqiivisoqartuuppat piuminarnerulersillugu. Ilai paasiniaariarlutik uniinnartarnerit taanna immaqa pinaveersaarsinnaassooq. Taava una ukunut allanut tunngatillugu telemedicin eqqaamaannassami. Taanna ingerlateqqinneqarsinnaavoq kisianni una eqqaamaannassavarsi. Isumaqataavunga sullissinermi taanna qaffarsaataasoq. Kisianni aamma eqqaamassavarsi aamma inuttaqarpoq taanna. Taakku inuit suminngaanniit tiguarput. Aamma atorfissaqartitarput. Peertarparput tassani inissinniarlugu. Aamma taakku taarserneqartariaqarput. Pikkorissarneqartariaqartarput telemedicin soorlu misissuinermut tunngasumik. Taakku aamma aalajangersimasuunngippata ukiut affakkaarlugit aamma pikkorissaannavillugu. Akikinnerulernavianngilaq. Pitsaanerup immaqa aamma arlaatigut saniatigut aamma naleqqussalaarutta soorlu akissarsiat tungaatigut. Ila inuit aggersarneqarsinnaavoq aamma naammassitinnatta aamma una eqqaaneqarnera aamma naggasilaartariaqarpara una tuluttut oqaasillit eqqaaneqallattaaramik. Tassani aamma pingaaruteqartorujussuuvoq Pilup oqarnerattut ila nakorsat peqatigiiffiat taavalu peqqissaasut kattuffiat suleqatiginissaat. Sygeplejerske sygeplejerskiinnaanngilaq, nakorsaq nakorsaannaanngilaq. Tamarmik tunuliaqutaqarput, ilinniarfeqarput aalajangersimasumik. Tunuliaqutaamik misissorneqartariaqarpoq. Imaanngilaq politikkikkut anguniarneq ima piniaannarlugu tigeeraaginnassasugut una nakorsaammik tassa ajunngilaq. Aamma nakorsaq pikkorissarneqartarpoq, ilinniarnerup tunngaviusoq ajunngittariaqarpoq, misissorneqartariaqarpoq nunami tassani ilinniarnerup qanoq ippa. Yes. Imaat piginnaassaat qanoq. Unnummut. Naammassilaalaalaala. Taava. Naatsumik. Naatsumik, aappi. Taavalu ila aamma una specialiserernikut aamma taakku immikkut taannaana ajornartorsiutigipput. Ilinniaqqinnissamut. Yes, aappi, qujanaq. Ajornartorsiutigivarput. Speciali aamma taanna. Ja. Yes, unnummut pulaartutsinnut qujavugut. Suli oqallinneq ingerlasinnaannguatsiaraluarpoq. Kisianni tassa tamakkuupput unnummut oqallisigisinnaasagut. Qulaarpaa tulliani aprilip 28-ani aallakaatinneqaqqissaaq. Isiginnaarluarisi, ajunnginniarisi.